Manik! Ah, Masay hulan na marbadayo na bado talit tu. Ala ni masalah sepele. Masay huwan juy mana dang marna dihargayaw. Bohadi tinggal honok ko naman ang lanjut tonok ko. oo. Termasuk itong hal na paling luwak bisa ada hubungan. Mau na mga alias sa juta harap at di mana, abe mana jangan oke pasti janda. Mau na berjuang sa harap mo, imana na menghargai. Mau na berharap hubungan mo na doon na serius, abe mana mo na berharap hubungan mo na para mabuktina. Jadi, unang urong ako to di baik kolong, ulo merasa ako to di baik kolong, jalo matinggal. Alara, sa karasa abe mo, berpikir hubungan mo na sa lilig na, mustahil na may damo. Alam na hurong lima na wala satongan. Kasatong matuho, satongan na ito ng asin. Mula nang pusa